Armas kogudus. Kui Ivi siin palvetas, siis ta kinnitas nii mind ja ma usun, et te saate kohe teada ka teid selles, et Jumala vaim töötab. Ja ta mainis Taanili palvet. Ja tänane jutluse sõna on selle Taanili palve põhjal. Ja ma loen Taanili raamatust, see on 9. peatükk, salmid 3-19. Ja siin on kirjas niimoodi. Ja ma pöörasin oma näo issanda Jumala poole, otsides teda palve ja anumistega, paastudes kotiriides ja tuhas. Ma palusin issandat oma Jumalat, tunnistasin ja ütlesin, oh issand, sina oled suur ja kardetav Jumal, kes peab lepingut ja osutab eldust neile, kes teda armastavad ja tema käske peavad. Me oleme pattu teinud ja eksinud. Oleme olnud ülekohtused ja oleme hakanud vastu. Oleme taganenud su käskudest ja seadustest. Me pole kuulanud su sulaseid prohveteid, kes sinu nimel kõnelesid meie kuningaile, vürstideile, vanemaile ja kogu maa rahvale. Sinu lihtsand on õigus, aga meil on häbi silmis. Nõnda nagu tänapäeval on Juuda meestel ja Jeruusalemme elanikel ja kogu Iisraelil, kes on ligidal ja kaugel kõigis maades, kuhu sa nad oled pillutanud truudusetuse pärast, mida nad sinule osutasid. Issand, meil on häbi silmis, meie kuningail ja meie vürstidel ja meie vanemail, et me oleme sinu vastu pattu teinud. Issandal meie Jumalal on halastus ja andeksand, kuigi me oleme hakanud temale vastu. Ega ole kuulanud Issand oma Jumala häält, et oleksime käinud tema õpetuste järgi, mis ta pani meie ette oma sulaste profetite läbi. Vaid kogu Iisrael on astunud üle su seadusest ja on taganenud sellest, võtmata kuulda su häält. Seepärast on meie peale valatud see vanne, mille ta on vandunud, mis Jumala sulase Moosese seaduses on kirja pandud, sest me oleme tema vastu pattu teinud. Ja tema on tõeks teinud oma sõnad, mis ta meie ja meie valitsejate kohta, kes meie üle valitsesid, on rääkinud, saates meile nii suure õnnetuse, mille sarnast ei ole sündinud kogu taeva all, nagu see on sündinud Jeruusalemmas. Nõnda nagu Moosese seaduses on kirjutatud, nõnda tuli kogu see õnnetus meie peale, aga me ei ole issand oma Jumala palet mitte leevendanud, et oleksime pöördunud oma süütegudest ja tähele pannud sinu tõde. Seepärast tuli issand valvas ja tõi selle õnnetuse meie peale, sest issand meie Jumal on õiglane kõigis oma tegudes, mis ta teeb. Meie aga ei ole kuulanud tema häält. Ja nüüd issand, meie Jumal, kes sa oled oma rahva Egiptuse maalt ära toonud oma vägeva käega ja oled teinud enesele nime, nagu see tänapäeval on, meie oleme pattu teinud ja õelad olnud. Issand, kõigi su õiglaste tegude pärast pöördugu ometi su viha ja raev su linnalt Jeruusalemmalt, su pühalt mäelt, sest meie pattude ja meie vanemate süütegude pärast on Jeruusalem ja sinu rahvas saanud teotusaluseks kõikidele meie naabritele. Ja nüüd meie Jumal kuule oma sulase palvet ja anumisi ja lase oma pale paista oma hävitatud pühamu peale, issande pärast. Pööra mu Jumal oma kõrv ja kuule, ava oma silmad ja vaata meie hävingut ja linna, millel on pandud sinu nimi, sest me ei heida oma anumisi su palge ette mitte oma õiguse pärast, vaid sinu suure halastuse pärast. Issand, kuule, issand, anna andeks. Issand, pane tähele ja tee teoks ise enese pärast. Mu Jumal, ära viivita, sest su linnale ja su rahvale on pandud sinu nimi. Aamen.
oleme ka Eesti rahvana jõudnud punkti, mille kohta ma sain kirjelduse ühe pildiga. See oli alles paar päeva tagasi ja tegelikult selles pildis ei ole, ma usun, teie jaoks midagi üllatavat. See on tuntud pilt rahvast kuristiku serval. Kuid siin on üks erinevus. Rahvas ei seisnud kuristiku serval, vaid sõitis nagu mingil kaarikul. Ja sõidusuund ei olnud selline, nagu me enamikel sellistel piltidel võib-olla kohtame, et kas rong või mõni sõiduvahend või siis ka rahva hulk liigub otse kuristiku suunas. Ei olnud niimoodi. Rahvas sõitis pikki kuristiku serva. Ühel pool oli kuristik ja teisel pool oli maa. Serv oli näha, kuristik oli näha. Sõitjad selles kaarikus jaotusid aga kaheks. Nimelt üks pool püüdis igati kogu jõudu kokku võttes seda kaarikut kuristikku kallutada. Arvates ise see juures, et see just kõige õigem asi ongi, mida teha. Nad tõenäoliselt ei näinudki, et nende poolel oli kuristik. Osad rippusid isegi üle serva, nagu korvimehed külgvankritega motokrossi võistlusel, kui te olete näinud, kuidas võidakse rippuda niimoodi, et ainult käed ja jalad on veel seal pool, kuhu ta toetub. Teine pool kallutas siis vastu ja püüdis kuristiku langemist ära hoida. Selline sõit. See pilt ei kirjelda ainult olukorda meie koduõuel Eesti Vabariigis. See on nii ka Ameerika Ühendriikides. See on nii Euroopas. See on väga paljudes kohtades niimoodi. Hädaoht seisneb aga selles, et need, kes kuristiku poole kallutavad, neid on tegelikult rohkem. Ja käib üks maine, kõige primitiivsem jõumäng. Maine just selles mõttes, et kehtima püütakse panna just tugevama õigust. Õigust, mida tagab suurem hulk raha, parem ligipääs meediavahenditele, meediainimeste varjamatu poolehoid ja tunne, et ollakse ajaloo õigel poolel. See kõik juhib meid ühe teise loetud tekstile vägagi sarnase patutunnistusteksti juurde, mis on kirjas Jesaja raamatus 59. peatükis. Ja ma loen ka siit küllalt pika lõigu. Ma usun, et Jumala sõna ei tüüta teid, vaid võite sellest võtta rõõmuga igat sõna endale toiduks. Ja ta kirjutab siin, ma loen kõigepealt salmid 1-8, pärast poole loen ka teise poole, aga sellest hiljem. Ja siin kirjutatakse nii. Vaata, Issanda käsi ei ole päästmiseks lühike, ega ole ta kõrv kuulmiseks kurt. Vaid teie süüteod on teinud vahe teie ja teie Jumala vahele. Teie patud varjavad tema palge teie eest, selle pärast ta ei kuule. Sest teie käed on rüvetatud verega ja teie sõrmed süüga. Teie huuled väidavad valet, teie keel kõneleb kõverust,
ükski ei süüdista õiglaselt ja keegi ei lähe kohtusse tõe nimel. Loodetakse tühja peale ja räägitakse valet. Sigitatakse pahandust ja sünnitatakse kurjust. Nad hauvad mürkmao mune ja koovad ämbliku võrku. Kes sööb nende mune, see sureb, et katki vajutatust poeb välja rästik. Nende lõngad ei kõlba riideks ja nad ei saa endid katta oma tegudega. Nende teod on nurjatud teod ja nende kätes on vägivalla töö. Nende jalad jooksevad kurja poole ja nad tõttavad valama vaga verd. Nende mõtted on nurjatud mõtted. Nende teedel on rüüstamine ja hävitus. Rahurada nad ei tunne ja õigust ei ole nende jälgedes. Nad teevad oma teerajad kõveraiks. Ükski, kes käib nende peal, ei tunne rahu. Siin eristub selgelt kaks erinevat prohvetlikku lähenemist rahva süütegudele, nende teatavaks tegemisele ja tunnistamisele. Esimene ongi, nagu me just kuulsime, süütegude teatavaks tegemine, milles prohvet pöördub rahva poole ja ütleb neile lihtsalt välja, mida nemad on teinud. Teie olete teinud. Teiseks on algtekstist seal Taanieli palvest kuuldud meie vorm. Meie oleme pattu teinud. Meie pärast on see õnnetus meile juhtunud. Me näeme siin seda kahestumist, mida ma tõin välja selles pildis, sellest vankrist seal kuristiku serval. Apostel Pauluski kirjeldab seda halba pinge välja, milles tegelikult kogudus täna asub. Ka vend Mart, kes ülistas, tunnistas mingis mõttes selle pinge välja kogemusest. Apostel Paulus ütleb 1. Korintuse 5:10. Seda ma ei ütle üldiselt selle maailma kõlvatute või ahnete ja riisujate või ebajumala teenijate kohta, sest muidu peaksite maailmast ära minema. Kas te kuulete? Kui me hakkaksime seda kõike ütlema kogu maailma kohta, mida Jumala sõna ütleb, siis meil on väga kõvasti tööd teha. Lausa nii kõvasti, et peaksime maailmast ära minema. Saab nagu tõeks see, mida Jeesus ütles, et ei kuulu siia maailmasse. Ja maailm ei ole teid väärt. Kogudus seisab sellel pahal pinge väljal. Et ühelt poolt tuleb meil kuulutada, nagu seda tegid ka Jeesus ise ja Risti ja Johannes. Kui me evangeeliumitest loeme, siis nende kuulutuse paari lausega öeldud põhisisu oli selles. Parandage meelt, sest taevariik on lähedal. Öeldakse, et kui Jeesus hakkas kuulutama, siis ta kuulutas. Parandage meelt, sest taevariik on lähedal. Või nagu on kirjas Jesaja 45:22. Ja nüüd me peame ütlema selle välja, sellele maailmale, sellele sugupõlvele. Pöörduge minu poole ja laske endid päästa kõik maailma ääred, sest mina olen Jumal ja kedagi teist ei ole. Või nagu Peetrus kuulutas Apostlite tegude 2:40, laske end päästa sellest sõgedast sugupõlvest. See on hüüd. Kas me hüüame? Kas me julgeme? Me teame neid tagajärgi, mis meid siis tabavad.
Siit tuleb kohe uus küsimus. Kas meil on enda nahk kallis? Proovi enda sees, mina ka proovin, sellele küsimusele anda üks aus vastus. Just oma igapäeva elu meenutades, kas meie nahk on meile kallis? Kui nüüd kogudus on kuulekas ja kuulutab niimoodi, nagu ma just ennist lugesin, uskmatutele, siis me lõikame tõenäoliselt vastasseisu mõlemalt suunalt. Esiteks küsivad uskmatud, et kes te sellised oma arvates olete? Te tulete meile ütlema, kuidas meie peame elama. Täpselt samasuguse vastuse sai kes? Lott, kui ta läks uksele ja ütles Soodoma meestele, et ärge tehke kurja. Te teate, mida Soodoma mehed vastasid. Kes sa selline oled? Kas sa tahad ennast vanemaks tõsta siin? Ise elad võõrana meie hulgas. See on kõige kiire meeldatav vastus, mille me saame. Järgnevad igat sorti süüdistused. Kuni selleni, mida on süvendanud üks Eesti rahvuse tüvitekst, millest tehti film Tõde ja õigus. Et piibli lugemine pidi kurjaks tegema. Nagu juhtus Andres Paasiga. Seda mainis mulle ühel korral ka meie töökohast meie müügijuht. Olime firma väljasõidul. See inimene ise õiglusega just ei hiilga. Aga siis ta avastas. Ta ütles, et piibel teeb ikka kurjaks, et seda ikka ei saa lugeda. Ja ma teadsin, kust ta seda võtab. Ja siis ta äkki avastas, et oi, sa oled ju usklik. Nad teadis, ma olen teinud teatavaks. Nad teavad, kes ma olen. Sa oled ju usklik. Ei, ärme rohkem räägi sellest. Läheme millegi muuga edasi. Ta avastas, et pinnas, millel ta viibib, on tema jaoks habras. Ja tema argumendid olid tegelikult juba lõppenud. Ja ma ei olnud veel suud avanud. Mida ma tegin, oli see, et Tõe õiguse film portreteerib minu arust väga hästi seda olukorda, kus Andres Paas läheb Mariga kirikuõpetaja juurde sooviga astuda abiellu. Ja kirikuõpetaja võtab ta ette. Ja võtab väga õigete sõnadega ette. Ta ütleb neile, te olete seal Vargamäel ühte halba elu elanud. Sa pead otsima armu, mitte õigust. Ja ma tõin selle välja. Et mitte viia vestust selle juurde, et ta saaks mulle öelda, et ära mulle nüüd piibliga vastu pead löö. Järgnes vaikus. Viimane Mihkel Raua intervju, mis võib-olla teie hulgas on veidike tuntust kogunud ühe vabameelse kirikuõpetajaga. Ka seal mainis Mihkel Raud, et osas inimesi teeb piibli lugemine kuidagi kurjaks. Mis sellega on? Ja jällegi ma sain aru, et kuhu ta sihib ja kus ta mida võtab. See on selline näide, mis ootab meid, kui me Jumala sõna räägime nii, nagu see on. See kirikutegelane seal stuudios salgas seda. Ta väitis Jumala sõna olevat midagi, mida see ei ole. Aga ma selle rohkem ei peatu, see ei ole teema. Aga teine vastuseisu suund on tegelikult, pean tõdema seda ka valuga koguduse seest. Ma ei pea silmas siin nüüd otseselt ainult oleviste kogudust. See on selline üldine koguduslik tunnetus. Nimelt kirikus on piisav hulk inimesi, keda ärritab otsekõne, mis toob välja patud
ja kutsub meeleparandusele. On lausa need, kes kiidavad allakäigu ideoloogiale takka, olles siis just kui need head. Kunagi aastaid tagasi ühes teises kohas ja koguduses sain seda suhtumist omal nahal otseselt tunda. Ja minu suur üllatus tollel hetkel oli see, kui jõuline see oli. See ei olnud lihtsalt nii sama, et kuule tead, meil on vend, et meil on eriarvamus. See ei olnud selline. Kui olin vastutaval kohal, läks asi lahti kangutamisteni. Süstemaatilise nädalaid, et mitte öelda kuid kestva pideva tööni. Ja põhjus selja taga sosistati. Minu nime nimetati kui paha nime. Kätte andes ei vaadatud enam silma. Lõpuks rünnati aga otse ja täiesti avalikult. Nii et kuskil 60-70 liikmine list, e-maili list nägi seda kõike, mis toimus. Ilma igasuguse häbita. Ja häbi ei olnud selle pärast, et tunti, et ollakse õigel poolel. Aetakse jumalariigi õiget asja. Nimelt seisnes etteheite põhisisu selles, et ma olla peletanud noori oma otseste ütlemistega. Kont sõnum, see on nüüd otsene tsitaat, hinnang, mis sellele anti, pühapäeva igavuse kordamine, polevat kaasaja keeles ja kaasaja inimesele. Ma tõin selle näite selleks, et mitte teilt nuruda kaastunnet või poolehoidu. See pigem ilmestab fakti, et oleme pinge väljas, kus ühel pool on uskmatud, kes ei taha midagi kuulda sellest, et neil on Jumala ees patt ja vastutus, ja teisel on see osa usklikest, kes tegelikult ka ei taha kuulda, et neil on patt ja vastutus. Aga keda ma hoiatan? Ja ma ei hoiata ise nagu kes, mitte endana, ärge seda nii võtke. See hoiatus on tõenäoliselt Jumalalt endalt. Et neis ei ole mingit vastupanu jõudu ega issandalt saadud kaalukust, mis tõttu nad peavad aganatena, kui suured tuuled puhuma hakkavad, lendlema hakkama ja neid kantakse kaasa. Paulus kirjeldab seda olukorda teises Tessaloonika kirjas, teises peatükis, selles kohas, kus ta räägib, ma tsiteerin peast, kus ta räägib ülekohtu inimese ehk antikristuse esile tulekust. Ja ta räägib sellest, et see ei tule enne, kui tuleb suur ära taganemine. Ja ta nimetab selle ära taganemise ühe põhjuse, seda ma just kirjeldasin. Et ära taganevad ka see osa usklikest, kellele ei ole meeldinud tõde ja kellele on meeldinud ülekohus. Põhjus. Kelles ei olnud tõe armastust, kellele meeldis ülekohus. Ja hoiatus on just see, et see lõhe või eristus, mis praegu meie silmal juba toimub, läheb läbi kõikidest kohtadest. Nüüd on küsimus, kus poolel ma olen? Mida ma soovin? Ja kui see pingeväli nüüd on meie ees, siis ärge imestage, et ka suur osa sõnaga teenijatest on tegelikult kaotanud julguse rääkida tõttu otse sõnu. Soovitakse seda teha kuidagi passiivsemal viisil, et mitte mingil viisil pahandada või minema ehmatada kuulajat. Aga tõsiasi on see, et sellisel kuulutusel ei ole ka erilist vilja. Praktika on piisavalt pikk, et seda tõendada. Ühe mu sõbra ema
käib tõsiste vaimsete ja raskete küsimustega, nimelt nõia juures. Ta ei tule kirikus. Ta on käinud kirikus, vaatamas, kuulamas. See oli küll Luteri kirik. Aga see, et ma ütlen, et see Luteri kirik annab sellele kohe ka seletuse. See, mida ta seal nägi, oli tema hinnangul kõik väga ilus. Koor laulis ilusasti, kõne oli ilus. Tõeline retoorika, eks ole. Pane õpikusse. Kas kuulete? Muusika on ilus ja hea. Inimesed viisakad, hästi riides. Aga kui on päris asjad, siis nõia juurde. Sest seal pidi väge olema. Seal on nagu see päris asi. Kui asi vaimseks läheb, siis on nagu päris asi. Kui on vaja needusid maha võtta, kui on vaja võidelda mingite haiguste vastu, sugukonna needuste vastu, äkki majas kummitab, siis ununeb kirik. Miks, ma küsin. Loen nüüd Jesajast. Sellest tekstist, mis ma enne lugesin, teise osa, mis minu arvates meie tänast seisu just kogudusena veidi kirjeldab. Ja siin öeldakse niimoodi, see on Jesaja 59, salmid 9-15. Sellepärast on õigus meist kaugel ja õiglus ei ulatu meieni. Me ootame valgust. Aga vaata on pimedus. Me ootame valguse kuma, aga käime pilkases pimedas. Me kobame seina pimedate sarnaselt, kobame otse kui silmitud. Keskpäeva ajal me komistame nagu hämarikus. Elujõuliste keskel oleme kui surnud. Me kõik mõmiseme nagu karud ja kudrutame tuvide sarnaselt. Me ootame õigust, aga seda ei ole. Päästeta, aga see on meist kaugel. Sest meie üleastumisi sinu ees on palju ja meie patud tunnistavad meie vastu. Sest meie üleastumised on meiega kaasas ja me tunneme oma süütegusid. Vastu akk ja issanda salgamine ning loobumine käimisest meie Jumala järel. Kõned rõhumisest ja ära taganemisest. Valelike sõnade välja mõtlemine ja südamest kuuldavale toomine. Õiglus on tagasi tõrjutud ja õigus seisab kaugel, sest tõde komistab tänaval ja ausus ei saa sisse tulla. Nõnda on tõde kadunud ja kes loobub kurjast, laseb ennast paljaks riisuda. Issand nägi seda ja see oli tema silmis paha, et õigust ei olnud. Tuleme tagasi Danieli juurde. Aga mida tegi Daniel, kui ta nägi oma rahva pagendust ja sellist halva seisu? Ta otsis Jumalat, tuletas meelde templit, tuletas meelde nii tõotusi kui ka vandeid ja hoiatusi. Otsis Jumalat palve ja anumistega, paastudes ja kotiriides ja tuhas. Ta võtab omaks rahva süü. Ta ütleb niimoodi. Oleme pattu teinud ja eksinud. Oleme olnud ülekohtused. Oleme hakanud vastu. Oleme taganenud su käskudest ja seadusest. Me pole kuulanud su sulaseid, kes sinu nimel kõnelesid. Ja refräänina kõlab hüüatus. Sinul Jumal on õigus ja meil on häbi silmis. Aga ta toob ka tunnistuse Jumalast. Ta ütleb, suur ja kardetav on Jumal, kes peab lepingut ja osutab heldust neile, kes teda armastavad ja tema käske peavad. Issandal on õigus, tal on halastus ja andeks and. Ta teeb tõeks oma sõnad. Jumala palet peab leevendama, pöördudes oma süütegudest ära ja pannes tähele tema tõde.
Issand meie Jumal on õiglane kõigis oma tegudes, mis ta teeb. Tänu Jumalale, et me ei ole nendes päevades üksi. Me ei ole jäetud oma jõu hoolde sinna kaarikusse, tirima ja kangutama, et see ei läheks sinna teisele poole ära. Meil on Jeesus Kristus. Siin on meie vägi. Siin on, kuhu meil on toetuda. Aga meil tuleb ka seda teha. Ma tunnistan ise. Tihti lugu näeb see toetamine välja niimoodi. Tean küll, et seal on hea maa, kindel pind. Aga ma kasutan see ja pruugin seda kuidagi kergemeelselt, aeg-ajalt, kui vaja. Aga vahepeal lendan niisama ka ringi. Aga ainult seal on pinnas. Nagu siin eelnev tunnistaja Saamuel tuli välja. Meil ei ole oma õigust, meil ei ole seda ise enese osa, millega me saaksime minna Jumala ette ja tulla sealt välja õigetena. Sellist asja lihtsalt ei ole olemas. Kui keegi seda väidaks, see oleks nagu ulmevilm. Välja mõeldis, mida pole kunagi toimunud ja mitte mida ei saa kunagi toimuma. Mitte kunagi ei ole meie ükski hea tegu talle küllaldane. Miks ei ole küllaldane? Piibel võrdleb meie häid ja õigeid tegusid määrdunud riidega. Ütleb, meie õiged teod on määrdunud riide sarnased. Midagi paremat meil viia ei ole. See on just kui tunduks hästi masendav sõnum, aga teate, ma ütlen, see on vabastav sõnum. Nüüd me teame, kuhu meil tuleb pöörduda. Nüüd me teame, kelle käes on meie abi. Aga et me saaksime selle abi osa täielikult hästi kätte, on üks asi, mida me äärmiselt vajame ja mida vaenlane alati proovib ära viia. See on nimelt koguduse ühtsus. Kui apostlid palvetasid ühel meelel koos, siis kõikus paik selle koha juures. Ja kui apostel Paulus oli vangikongis, ja nad palvetasid ja nüüd ülistasid, siis kõikus paik ja ahelad kukkusid maha. Jagunenud koguduse korral meil ei ole selgust, kui me ootame ärkamist, et millise osa nüüd kogudusest Jumal ära eelistab. Oletame, et kogudus on jagunenud kolmeks või neljaks eraldi selliseks rühmaks, millel on siis kas eriarvamusi või siis lihtsalt natukene ühe laad ei meeldi ühele ja teine teisele ja muusika ja need on tegelikult kõik tühised küsimused, kui me oleme päris ausad. Need ei määra igaviku. Ja me ootame ärkamist. Palume seda. Me oleme kogenud ärkamisi. Siin on inimesi, kes mäletavad. Millist osa kogudusest Jumal peaks nüüd äratama ja teise jätma äratamata? Pangem ennast Jumala valiku, et mul on kogudus, kes palub ärkamise eest. Ühed taavad ühte, teised taavad teist, ühed arvavad, et on selle koha peal õige, teised arvavad, et on neil muusika parem. No kellele siis tuleb jagada välja see hea osa? Jumal tahab jagada. Kõigile. Aga see kõik peabki olema koos. Ühes, üks meeles. On ju tuntud tõsiasi see, et kui me palume ärkamist, siis kui koguduses ei ole ärkamist, siis ei saa maailm hakata ärkama kusagilt. Järsku toimub maailmas mingi ärkamine. Meie siin ootame ja natuke kõle on, aga näed, seal nemad siis ärkasid. Ei ole ju nii. Ikka kogudusesse tuleb see ennem ja kogudusse see peab tulema. Sest maailm on nii tugevasti peale pressimus, et ega meil varsti ei jää enam ka muud üle, kui ärgata. Ärkame siis. Meil on vaja rohkem Jeesust. See tundub ära leierdatud käibe fraasina. Aga see on nii. Ma usun, et Jumal tahab ärkamise tuua.
Ja kogu see sõna osa, mida te olete juba praeguseks kuulnud, on üks samm selle poole. Me teeme selle sammu kõik ise enda sees. Me otsustame midagi. See on kõigile raske. Igal ühel on oma koht, kus ta ei tunne ennast hästi. Aga kõigil on kalju ja pinnas, kuhu toetuda, mis ei kõigu. Ja sinna kutsub Jumal meid. Me tõuseme palveks. Jeesus, tee veel oma nimi suureks ja auliseks, meis ja meie rahva seas. Oma rohke halastuse ja armu ja oma püha nime pärast ära hülga meid, vaid võta vastu meie patu tunnistus ja ohkamine. Võta meid kuulda oma pühast asupaigast ja astu alla meid aitama. Sest maailm parastab ja patt võidu rõõmutseb. Tõuse aitama oma rahvast. Ära jäta oma armsaid häbisse. Ärgu olgu õige õela eest nõrk, vaid tõsta oma nimi ülesse. Vala oma vaim välja iga ühe peale. Ava allikas patu ja rüveduse vastu, nagu sa oled tõotanud. Ja me palume issand sind ka nende sõnadega, nagu sina meid oled õpetanud. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlgastele ja ära saada meid kiusatusse. Vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen.